Bienvenidos a Nayi Cuentos. El cuento del día de hoy se llama El gigante egoísta. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños solían pasar junto al jardín del gigante. Era un espacioso y bello jardín, con aterciopelado césped de color esmeralda, moteado de florecillas de tan vivos colores que parecían rubíes y topacios. También crecían allí 12 alberchigos que al llegar el verano se cubrían de capullos de color rosa y perla, y en el otoño de sabrosos frutos. Los pájaros se posaban en sus ramas y gorgojeaban con tanta dulzura que cuando los niños oían, no podían por menos sino exclamar: ¡ay, qué felices seríamos si pudiéramos jugar aquí! Cierto día, el gigante se fue a visitar a su amigo, el ogro de Cornualles, y no volvió hasta después de 7 años. Al llegar, antes de entrar en su castillo, vio a los niños que jugaban en su jardín. ¡Ay, qué hacéis aquí! Rugió con voz de trueno. Los niños, aterrorizados al oírle, echaron a correr. Mi jardín solo es mío, gruñó el gigante, y no permitiré que nadie más venga aquí a aprovecharse de él. Acto seguido, rodeó su propiedad de una valla altísima y colocó en ella un gran cartelón que decía: se prohíbe la entrada bajo severas penas para los infractores. Era, como se ve, un verdadero egoísta. Los pobres niños no tenían ahora dónde ir a jugar. Probaron de hacerlo en la carretera, pero era tan desigual y pedregosa que tuvieron que desistir. Todos los días, al salir de la escuela, pasaban delante de aquel jardín y se detenían ante el cartelón de la alta valla, diciéndose unos a otros: ¡ay, qué felices éramos aquí! Llegó la primavera y todos los árboles se poblaron de flores y de pájaros. Tan solo en el jardín del gigante egoísta seguía reinando el invierno, pues los pájaros, al no ver a los niños, no cantaban. Por la misma razón los árboles se olvidaron de hacer brotar sus rosados y niveos capullos. Solo una maravillosa flor asomó su corola por entre el césped, pero cuando vio el cartelón prohibitivo se entristeció tanto que volvió a esconderse en la tierra, apresurándose a comunicar la penosa noticia a sus compañeras. En cambio, la nieve y la escarcha se mostraron contentísimas. ¡Ay, qué bien, qué bien! La primavera se olvidó de este jardín, se decían alborozadas. Viviremos todo el año en él. La nieve extendió por todas partes dentro de la cerca y la escarcha tiñó de plata los árboles. Luego invitaron al viento norte a que pasara una temporada en compañía, y él aceptó muy complacido. Llegó envuelto en pieles y se pasaba todo el día rugiendo por el jardín y derribando chimeneas. ¡Uy, es delicioso paraje!, opinó. Y me parece que si invitáramos al granizo también lo agradecería mucho. Vino el granizo y se sintió igualmente a sus anchas. Cada día, por espacio de 3 horas, tocaba el tambor sobre los tejados del castillo, hasta que rompió casi todas las tejas. Luego iniciaba una danza vertiginosa por el jardín, formando grandes remolinos con su flotante capa gris y su gélida respiración. El gigante, sentado ante un amplio ventanal, contemplaba el helado jardín y pensaba lleno de extrañeza. ¡Ay, no comprendo cómo tarda tanto en llegar la primavera! En fin, espero que un día u otro cambiará el tiempo. Pero la primavera no llegó, ni tampoco el verano. En cuanto el otoño, repartió sus dorados frutos en todos los jardines, menos en el del gigante. Es demasiado egoísta, decían las estaciones. Así pues, allí siguió siendo invierno, y el viento norte, el granizo, la escarcha y la nieve persistían en su alocada y continua danza por entre los árboles. Mañana, el gigante se hallaba acostado aún, pero con los ojos abiertos, cuando oyó los compases de una música. Sonaba esta tan dulcemente en sus oídos que murmuró: ¡ay, debe de tratarse de la orquesta del rey! En realidad, solo era un jilguero que modulaba sus trinos frente a la ventana del gigante. Pero a este, como hacía tanto tiempo que no había oído el canto de un pájaro, no es raro que le pareciese la más maravillosa música del mundo. El granizo cesó en su vertiginosa danza. El viento norte no rugió más, y un delicioso perfume se filtró
por las entreabiertas ventanas. ¡Ay, me parece que por fin llegó la primavera!, exclamó el gigante, saltando de la cama para ir a asomarse al exterior. Apenas lo hubo hecho, se ofreció a sus ojos un espectáculo extraordinario. Los niños habían abierto un boquete en la valla, penetraron por él en el jardín y se habían subido a los árboles instalándose en las ramas. Y qué contentos se pusieron los árboles por tener de nuevo a los niños entre ellos. Al instante hicieron botar sus capullos y agitaron suavemente sus ramas sobre las cabezas de los pequeños. Los pájaros revolotearon, piando y gorgojeando con deleite en torno de ellos, y las flores, riendo de alegría, se asomaban por entre el césped. Era una escena encantadora. Solo quedaba un rincón en el que seguía reinando el invierno. Era el más apartado del jardín. En él se veía un niño que trataba de alcanzar las ramas de un árbol, pero era tan pequeño que no podía conseguirlo y daba vueltas en torno al tronco llorando amargamente. El pobre árbol se hallaba cubierto aún de escarcha y nieve, y el viento norte rugía sobre su copa. «¡Súbete, niño, súbete!», decía el árbol, tendiendo sus ramas hacia el suelo. Pero el niño era tan chiquitín que todos sus esfuerzos resultaban inútiles. El gigante, conmovido al observar aquella escena, exclamó: ¡Ay, cuán egoísta he sido! Ahora comprendo por qué no quería venir aquí la primavera. Estaba realmente arrepentido. Entonces bajó las escaleras con intención de ayudar al niño a subir al árbol, pero cuando los demás lo vieron se asustaron tanto que echaron a correr y en el jardín se hizo el invierno otra vez. Solo el pequeñín no escapó, pues tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio venir al gigante. Este se le acercó y tomándolo suavemente en sus manazas, lo ayudó a subir al árbol. En aquel mismo instante, este se cubrió de flores y los pájaros se posaron en sus ramas, revoloteando y cantando con alegría. Entonces el pequeño echó sus bracitos al cuello del gigante y lo besó. Los demás niños, al ver que el gigante no era ya malo, volvieron todos y en el jardín se hizo de nuevo la primavera. «Desde ahora, el jardín es vuestro, hijos míos», les dijo el gigante, y tomando una enorme hacha, derribó la cerca. A partir de entonces, en el jardín reinaba siempre la primavera, y todas las tardes, al salir de la escuela, los niños iban allí a jugar. Sin embargo, el gigante estaba muy triste, porque no volvió a ver a aquel pequeñín a quien había ayudado a subir el árbol. Era el que más quería, pues le había dado un cariñoso beso de agradecimiento. «¿Dónde está?», preguntaba todos los días a los otros niños, pero ellos no lo sabían, y el gigante se quedaba muy triste, pensando: «¡Ay, cómo me gustaría tenerlo otra vez entre mis brazos!». Pasaron los años, el gigante envejeció y se debilitaron sus fuerzas. Ya no podía jugar con los niños y se quedaba sentado en un sillón mirándolos y contemplando su jardín. «Ay, tengo muchas hermosas flores», pensaba, «pero los niños son las más bellas de todas». Una mañana de invierno se asomó a la ventana mientras se estaba vistiendo. Todos los árboles del jardín estaban mustios, pero bien sabía él que solo era debido a que la primavera se hallaba dormida y que ya volvieran a brotar los capullos en sus ramas y abrirse las flores por entre el césped de color esmeralda. De pronto, vio con sorpresa que el árbol del rincón más apartado del jardín estaba totalmente cubierto de flores blancas. Sus ramas eran doradas y pendían de ellas plateados frutos. Pero lo que verdaderamente lo dejó atónito fue ver que en aquel árbol se hallaba el pequeñín a quien un día ayudó a subir a las ramas ondulantes. Corrió hacia aquel lugar lleno de alegría, pero al acercarse al niño vio que en sus manecitas y sus pies había unas llagas. «¿Quién se ha atrevido a herirte?», rugió con sorda voz. «Dímelo para que lo mate al instante». «No», respondió el niño con un acento dulcísimo y una sonrisa inefable. «No, que estas son las heridas del amor». Se apoderó del gigante un extraño temor, y cayendo de rodillas dijo balbuciente: «¿Quién eres tú, bello niño?». Y el niño dijo por todas respuestas: «Tú me dejaste jugar una vez en tu jardín, hoy jugarás conmigo en mi jardín del paraíso». Y aquella tarde, cuando los niños salieron de la escuela y penetraron en el jardín del gigante,
Encontraron a este muerto bajo aquel árbol de su más apartado rincón. El gigante tenía una sonrisa en los labios y todo su cuerpo estaba cuajado de bellísimas flores blancas. Y colorín colorado, este cuento ha terminado. De Oscar Wilde, de Inglaterra. Oki, Doki, Maki.